zone, vert, rouge, bleu, jaune, vert. Lindepandans, pou mwa, li enn zafer memorab parski toultan dan lekol, nou gagn nou bann pavion, nou zi, nou gato, e mem vi ki mo pa res Moris, kan nou lamezon back home, nou selebre li kom, nou fer nou bann paran amenn nou gran pavion, nou met li lor nou lakaz, nou onor nou pei, e mo fier mo enn Morisien. Mwa, lindepandans, mo kone ki bannla fer bann selebre, zot selebre bann fet dan Sel Mars, dan lekol, enn fet pou nou pei. Nou fier, nou fier nou pei. En 1968, on a eu l'indépendance à l'île Maurice. On est devenu indépendant. En 2004, il y avait des calisthénies à Champ de Mars. On avait participé, il y avait plusieurs écoles qui avaient participé à ceci. En fait, c'était une expérience assez enrichissante, vu qu'on a participé avec plusieurs écoles. Pou mwa, fet nasional, vreman, mo trouv li vreman mari interesan. Parski nou bann klian, kan vinn la, zot aste enn ti drapo, zot pran sa, zot amenn sa dan zot pei, pou mwa, enn fierte pou mwa. Dan primer, nou ti pe fet li enn zour avan, mo rapel nou ti pe gagn pavion e nou ti pe gagn zi, zot tou rasanble dan lakour lekol, sant lim nasional, kav plant enn fler osi, mwa rekonesans nou gagn nou lindepandans sa zour la. Mo extra kontan ki nou dan enn pei lib, kot sakenn kapav expres limem. Normalman, premie dabor, mo fier mo enn Morisien. E le 12 mars, nou pei gagn lindepandans, lor la si mo fier. Kot nou ti pe pas mizer avan, bien avan, nou bann anset ti pe pas mizer. Zordi, le 12 mars, nou gagn nou liberte. Lindepandans, li bien inportan pou nou, se liberte nou pei. Tou bann Morisien, bien, nou ena nou liberte, nou bizin fier de sa. E mo miss lindepandans ki nou ti pe fer dan lekol. Aster nou pa tro gagn lokazion selebre vreman. Mo pas mo letan, tou lindepandans, mo res lamezon, mo regard program alatele. E nou fier de seki, nou fier bann program ki nou trouve lor televizion, kouma zot display sa, se bien interesan. Tou Lil Moris bizin fet li. Tou bann, mo dir tou bann Morisien, Morisienn bizin fet lindepandans, wi. Parski sa se enn gran kiksoz. Nou lager pou gagn sa lindepandans la. Nou bizin fet li. Je suis contente d'être mauricienne. Ah oui, parce que lorsque je voyage souvent, être mauricienne à l'étranger, c'est quelque chose. Bon, nou bien fier, nou gagn lindepandans. A lekol, nou ti pe bien selebre sa. E aster la osi, li parey, nou selebre li le 12 mars a lekol. Anfet, nou ti pe gagn gato, Pepsi, anfin, bann zi, tousala. Me nou bien kontan, nou bien fier d'être Morisien. Bonn fet lindepandans. Nou bien kontan, nou pei inn gagn lindepandans, nou bien kontan. Mo pe sante, donn to lame, pran mo lame, mem ek mo ti zanfan, mo sant sa. Apre nou lev nou ti pavion, tousa dan lekol, nou kontan, nou ti pe gagn nou ti gato, nou ti, kouma, limonad. Wi, sa, alepok. Mo dir bann Morisien, wi, fete, amize, bizin kontan, nou pei inn gagn lindepandans. Me kan nou ti tipti, nou ti pe pran enn ti pavion dan lekol, nou ti ena bisiklet lerla, dan bisiklet nou met li par devan, nou pik li, apre nou ale. Swa nou ena enn larou bisiklet, nou roul roule, apre nou pran sa, nou roul ansam. Normal, bizin al Champ de Mars mem, pran bann fami, tousala, si mo konze, al Champ de Mars, be kan pou ena fet la, nou gete kouma sa pe deroule. Okontrer, lerla nou gagn nouvo lide, bann nouvo kouma pe fet sa.